Iawn, rhowch pob chwarae teg felly i Ysgol Bro Hyddgen. Difaru. I hela aeth Llywelyn ar ei farch, a'r cryfaf un yn y llys o'i helgwn llwyd o, ar ôl ar yr aelwyd. Yn dawel, llyfai Gelert wyneb bach y baban pert yn ei siôl, a'i lygaid syn a'i gwyliau rhag pob gelyn. Yn sydyn, blaen arswydus di, bron â llwgu, i'r llys dan udon wyllt, a neidiodd, yna aruthr, Y cryd a drodd. Bu brwydro caled. Wedyn ar y llawr ymledai'r llyn yn goch, lle bu hirnant gwyn Gelert yn llapio'r gelyn.